Ala kulli hal, bahawa yang penting ibu bapa termasuk ahli waris. Maka hukumnya yang pertama tentang wasiat ini, wajiblah berwasiat ini. Pada hukum asalnya dikatakan oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhu, kata Ibnu Umar, ma marrat alayya lailatun منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك إلا وعندي وصيتي. Tidak pernah satu malam pun berlalu yang saya lalui, melainkan tiap-tiap malam, kata Ibnu Umar, setelah saya mendengar hadis Rasul tadi, setelah mendengar ayat ini, saya selalu menulis wasiat. Sebelum dia tidur, dia tulis wasiat. Kerana kutiba, dia difardukan. Tetapi kemudian untuk aqrabin tadi mansukh. Yang keduanya, yang pertama tadi tidak boleh memberi wasiat kepada ahli waris. Yang kedua, jumlah harta yang hendak diwasiatkan tidak boleh melebihi 1/3 dari total jumlah harta yang ditinggalkan. Tidak lebih dari 1/3. Dan yang ketiganya, wasiat itu hanya boleh dilaksanakan setelah yang pertama, uruskan dahululah jenazah tu. Ini dah bawa peguam aja, jenazah pun belum dimandikan, sudah sibuk. Baik, uruskan jenazah. Keduanya, kalau tadi kita rujuk surah 4 ayat 11 dan 12, di tengah-tengah ayat Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, min ba'di wasiyatin yusi biha audain. Pembahagian harta warisan ini mengikut ilmu faraid, undang-undang faraid, hendaknya dilaksanakan setelah dikeluarkan wasiat, jika ia meninggalkan wasiat, dan setelah ia membayar hutang. Betul? Ada surah 4 ayat tadi 11 dan 12. Namun aplikasinya, hadirin hadirat, dilaksanakan oleh Rasulullah secara terbalik. Yaitu apa? Baginda mendahulukan pembayaran hutang, lalu kedua wasiat, baru ketiga pembahagian harta mengikut faraid. Jadi pelaksanaannya ialah didahulukan pembayaran hutang. Ada wasiat, keluarkan barulah wasiat, bakinya untuk ahli waris, barulah ikut faraid. Hutang mesti didahulukan. Ini kerana ruhul mu'min mu'allaqatun bidainihi, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ruh seorang mukmin itu tergantung dengan hutangnya hatta yuqda, sehinggalah dibayar, dijelaskan. Dan apabila keluarga yang punya hutang itu berusaha dengan segala cara, dan orang yang punya hutang di masa hidup dia berusaha membayar, tapi sehingga mati dia tidak mampu membayar kembali, dan ahli warisnya pun tidak mampu, maka pemerintah berhak dan wajib melangsaikan hutang si fulan diambil dari baitul mal. Bukankah ada baitul mal? Di antara peranan baitul mal ialah membayar hutang orang yang punya hutang untuk memenuhi keperluan yang asas, bukan untuk glamour, bukan untuk membeli rumah yang ketiga, yang kedua berhutang juga, kereta yang keempat, yang kelima berhutang juga, tidak. Bukan untuk itu, tetapi untuk memenuhi yang paling asas dalam kehidupannya. Tayyib. Di sini kewajiban pemerintah. Mungkin pemerintah kita pun bagi tahu macam itu tak, pemerintah Baitul Mal. Siapa yang punya hutang segera datang pada kami. Kita berhutang dahululah semua ni. Okey. Berhutang semua orang datang ke Baitul Mal. Tak. Itu juga salah. Jadi di sini pada peringkat terakhir, pemerintah punya responsibility untuk membebaskan si mukmin dengan sampai rohnya itu tergantung. Dan itu satu siksaan, satu azab itu. Soal itu bukan tidak boleh berhutang ya, tapi biarlah berhutang itu berpada-pada kata orang tua kita. Sebelum orang tua kata, Allah berfirman pada surah yang kedua
ayat 282, surah yang terpanjang, ayat yang terpanjang terdapat pada surah yang terpanjang tentang hutang piutang, sewa menyewa, tentang muamalah. Okey, yaitu mesti dicatat, ada saksi dengan adil. Nah, kemudian kata orang tua kita apa? Hendaknya kalau nak beli baju, ukur badan di baju sendiri. Terbalik, ukur baju di badan sendiri. Nah, itu orang tua kita itu mengajar pada kita hidup bersederhana. Badan kita pun berubah. Size-nya betul tak? Dulu S kan, lalu M, lalu L, XL. Sekarang berapa X tuh? Misalnya berubah lagi. Berubah itu. Ya, ini keperluan.